Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelumma kuliah subuh, arè samangkèn ka'dinto, arè Jumat, mulai ngèrèng tawassul Fatihah dhimèn. Ghânjhârânna èotaparraghina dâ' ka para pangaseppona ajunan sè ampon aghulâ'âna ajunan, bân sadhâjâ ahli kobhur. Dâri pangaseppona ajunan, moghâ-moghâ neng bulân Ramadan samangkèn ka'dinto, para pangaseppona jhughân sè ampon sèdhâ, sè ampon wafat jhughân ollèna nè'mat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ollè tèra' kobhur, ollè jembhâr neng alam kobhur. Intina mandhâr ollè rahmat bân nè'mat Allah jhughân akabdhi abdhina ajunan samangkèn ka'dinto neng bulân pasa. Ngaollè bânnya' rahmat bân nè'mat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngaollè kajembhârân. إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم، وإلى جميع أصحابه من الأنبياء والمرسلين والشهداء والصالحين والملائكة المقربين والحبيبين المقربين كلهم، وإلى جن أسرته وأهل بيته وأبنائه. لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ثم الفاتحة إلى سادة الكرام من أربعة خلفاء راشدين أبي بكر وعمر وعثمان رضي الله عنهم، وعلي بن أبي طالب كرم الله وجهه. وإلى سادة الكرام من علمائنا العاملين المخلصين المجتهدين المفسرين المحققين المتصرفين المهدين. وخصوصا إلى قطب الأقطاب الشيخ عبد القادر الجيلاني وقطب الأقطاب الشيخ أبي الحسن الشاذلي، غفر الله ذنوبهم وأنور الله ضريحهم ونفعنا بهم وعليهم وبركاته. لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ثم الفاتحة إلى جميع مشايخنا ومشايخ مشايخنا، أستاذنا وأستاذ أستاذنا ومعلمنا ومعلم معلمنا، ومدرسنا ومدرس مدرسنا ومن علمنا علما من بداية حياتنا إلى الآن. غفر الله ذنوبهم ونور الله ذنوبهم ونفعنا بعلومهم وبركاتهم. لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ثم الفاتحة إلى جميع آبائنا وأمهاتنا من أصولنا وأصول أصولنا ومن أحب إلينا وأجدادنا وأجداتنا ومن أهلنا وأقربائنا وأسرتنا الذين سبقونا بالإيمان. وإلى جميع من أحسن إلينا وجيراننا وجيران جيراننا ومن تسبب لنا بسبب. غفر الله ذنوبهم ونور الله منامهم. لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ثم الفاتحة إلى كافة أموات المسلمين والمسلمات أينما كانوا من مشارق الأرض إلى مغاربها في بر وبحرها، لاحقا وسابقا، جسما وروحا. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم، اللهم لا تحرمنا أجرهم ولا تفتنا بعدهم، واغفر لنا ولهم. وخصوصا إلى أهل القبور من أهل لا إله إلا الله محمد رسول الله من آبائنا وأصولنا وأصول أصولنا الذين سبقونا بالإيمان. لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الحمد لله رب العالمين. ونستعينه ونستغفره. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، أما بعد. Para hadirin sè dhâng-sèdhâng sohu, ngèrèng asokkor dâ' ka Allah. Alhamdulillahirabbil alamin, alhamdulillahirabbil alamin, alhamdulillahirabbil alamin. Neng papangghiyân abdhina ajunan sè kapèng tello'. Èngghi ka'dinto, tema akhir zaman dalam kajian tafsir otabâ kadhâddhiyân-kadhâddhiyân sè bâdâ neng è samangkèn ka'dinto, khususnya kadhâddhiyân-kadhâddhiyân sè bâdâ masyarakat, kadhâddhiyân-kadhâddhiyân sosial, kiri bârin, èreburi bârin, ka'dinto ampon mangkaji tentang raf'ul barakah minal ardi. Dhâddhi, sala sèttongnga dhâri tandhâ akhir zaman ka'dinto, kaberkatan ampon èlang, èangka' sareng Allah Ta'ala. Padâ bhâi jhân ghi' bhuru kaberkatan arta. Arta ka'dinto rèpot èsarè, coma kenyataanna israf bi talebbi. Artèna bi talebbi ka'dinto bânnya' sedekah otabâ paparèng-paparèng manossa ka sè laèn ka'dinto kadhâng wâng-tabuwâng, padahal nyarèna kantha rèpot. Èngghi nomor dua, èngghi barokah wakto sabbhânna. Nomor dua, barokah èlmo. Èlmo bânnya', lembaga semakin bânnya', coma manfaat èlmo ka'dinto sobung, ma' bisa. Èngghi ka'dinto, Pak. Ana'-ana' kita, generasi kita, dhing la kalowar, sobung polè sè èlècèr HP. Malah mangkèn bâdâ pesantren ka'dinto hafalan. Sampè' bâdâ wisuda manhul napa ca'èpon. Apal kètab. Coma dhing ampon kalowar, bânnè ollèna hafal sè bâdâ kètab sè èlaksana'aghi. Bâli alècèr HP. Para kèyaè jhughân. Dhing konjhângan ka'dissa', konjhângan-konjhângan pangajiân. Bânnè bu-dhâbu padâ-padâ kèyaèna. Jhâ' kadhi napa-dinapa. Bâli salèng alècèr HP. Dâ' ka'dinto. Ka'dinto terjadi ampon neng zaman kita samangkèn. Wakto atamba, abâ' sè jadi seppo, kadhâng kalakowan abâ' bânnè neng kabhâghusân sadhâjâ. Biyasana mon ghulâ bi' sampèyan nèka terjebak ka arasanan orèng. Abu-dhâbu tentang orèng, toronna orèng, bân laèn-laèn gitu. Sayyidina Imam Ghazali, sadhâjâ sè aghungan bi' orèng laèn, padâ bhâi kabhâghusân bân kajhubâ'ân, ka'dinto anyama arasanan. Arasanan. Sè ta' èghârsa arasanan ka'dinto. Penyakit atè. Jadi, sè nomer empa', sehat. Abâ' sehat, kadhâng ta' sempat ka majelis ta'lim. Abâ' sehat, hat-sehat, kadhâng katodus konè' èghibâ asarèn. Polè-polè bulân pasa. Oke. Asarèn. Bânnya'-bânnya' ka'dinto. Dan ghulâ mon tadhi' ghulâ sobbhu kotondo neng compo'. Artèna dâ' remma, kodhu alonca' ka bâbâ. Ghi napa? Negghu' todhi', negghu' napa? Bâdâ bhâi sakala pakon. Biyasana ghulâ mon mangkèn sobbhu kotondo, men-namen jâ' mon la bâdâ sè tamen sè allè, kodhu aghâbây. Polana sehat dhâggi' tako' rogi èghâbây asarè. Kan rogi. Ngajhâr Qur'an ollè sabiri èlang. Ka'dinto cè' fenomena pon, bâdâna abâ' adzikir ollè èlang. Ghi ponapa? Karna dzikir fitnah. Mènangka nikmat, kalabân dzikir, tatmainnul qulub, ya, Pak. Atè menjadi tenang. Dhâddhi, dâri tengnga'na pas sampè' tengnga'na, aduh, aduh. Sarèn, sarèn. Ngerrok, ju' toju' ngerrok. Cuman sebelumnya abdhina bersè ralata karena nèka live streaming lagi. Jadi mohon maaf dâ' ka ajunan bân sadhâjâna halayak sè mèreng lèbât siaran langsung, bersè ralata bâri' tentang penyampaian ayat ka'dinto abdhina bâdâ sè kalèro. Dhâddhi abdhina sapora ghi. Bân nyo'on sapora dâ' ka sadhâjâna halayak sè mèreng secara langsung, secara live, ka'dimma bisaos. Abdhina Al-Fakir Al-Jahil sè bhudhu èlmo nyo'on pangapora karena ampon nyampèyaghi ayat kalèro. Èngghi ka'dinto ropana ayat, "Wa'mur ahlaka bis-sholati wastabir 'alaiha, la nas'aluka rizqa, nahnu narzuquka wal 'aqibatu lit-taqwa." Ka'dinto sareng abdhina èmaos, "Aqimis sholata wastabir 'alaiha." Dhâddhi sala neng aqimis sholah, bâjâna, "Wa'mur ahlaka bis-sholah wastabir 'alaiha." Makon bâ'ân atau nyoro bâ'ân dâ' kalowarga bâ'ân kalabân sholat bân sabbhâr. È ka'dinto, Pak. Intina ponapa? Anapa hubunganna sabbhâr bi' sholat, ma' sholat, èpakon asholat dâ' ka kalowarga, ahlaka, bân sabbhâr. Nah, ka'dinto. Acara' sobung anona, sobung koneksina. Padahal sabbhâr nèka biyasana kasèdhâ'ân sabbhâr, ta' andi' pèssè, oh, sabbhâr, ta' andi' sè bâlânjhâ, sabbhâr, ngakan bi' ko' jhubâ', sabbhâr, bâdâ musibah, sabbhâr. Kan ka'dinto bâjâna. Ka'dinto mangkèn neng Al-Qur'an, "Wa'mur ahlaka bis-sholah wastabir 'alaiha." Dhâddhi sholat èdhintèkaghi bi' sabbhâr, kan cè' rèpot. Abdhina ajunan mon ta' ollè sabbhâr, ta' kèra hadir ka'dinto, yang ghi' buru sehat bâdâ yang kuwi asarè. Dhâddhi, mungkin kita mangkèn ka'dinto termasuk orèng-orèng sabbhâr, ampon. Alhamdulillah, ka'dinto sokkor. Mandhâr terrosa, mandhâr èpon anjhâk dâlem atè kasabbhâr ka'dinto, hadiri sholat subuh. Karena sè palèng rèpot ka'dinto sholat subuh, mara dhâ'âr katondhu, sholat sunnat, abhâjâng bâ dhibi' langsung jeblek asarè, nyabbhu' ka bhântal. Sè dâ' ka masjid, berrâ', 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 berrâ'. Karena ponapa? Bi' bârin hari pertama bâk bânnya' abdhina ka'dinto. Samangkèn bâk, nah, ini kepon. Biasa pon, nah, ini ke hidayah. Grafik artèna jhâ' saè setrum voltasena tèngghi, mandhâ' tèngghi, mandhâ'. Lah, mangkèn kan itu istiqomah. Sè èbitong bi' Allah istiqomah. Istiqomah sè ènilai bi' Allah sowarghâ istiqomah, karena sowarghâ nèka istiqomah. Mandhâr dhâddhiyâ kaistiqomahan terros abdhina ajunan bân èparèngana kaistiqomahan. Istiqomah tor èparèngana kaistiqomahan. Amin, Allahumma amin. Ka'dinto sè rala abdhina. Masalah ayat. Pas sè nomer dua, èngghi ka'dinto sala sèttong tandhâ-tandhâna kita odi' neng akhèr zaman ka'dinto, raf'ul mawaddah min qulubin nas. Ponapa ca'èpon? Èlangnga kasih sayang è antarana atè-atè manossa. Atè-atè umat Islam. Bingkai ponapa? Padahal neng Al-Qur'an ka'dinto lambâ' iklan ka'dinto. Cuman sareng karena Al-Qur'an ka'dinto mènangka kitab terakhir. Kitab sè ètoronnaghi dâ' ka Nabi Muhammad, nabi terakhir. Termasuk Nabi Muhammad ka'dinto sèdhâna, lahir bân sèdhâna termasuk tandhâ akhir zaman pon. Karena apa? Sobung pemimpin kenabian pon. Anapa pemimpin kenabian ma' palèng bhâghus pemimpin? Nabi nèka ma' èkoca' palèng bhâghus pemimpin dâri Nabi Adam, karena langsung dâri Allah nabi ka umat. Mongghu napa pemimpin mangkèn? Abdhina ajunan napa? Sè amastè'aghi keyakinan. Kèyaè, manossa kadhâng kalèro. Ulama, manossa kadhâng kalèro. Mon Nabi langsung wahyu, jhâ' sakèng bâdâ ommaddhâ kalèro, èteggor lèbât Nabi Muhammad, èteggorraghi ka ommaddhâ. Cè' nè'matta. Cè' nè'matta. Samangkèn abdhina ajunan è dâlem empa' kapemimpinan. Sè ka'dimma neng abdhina ajunan ka'dinto bâdâ neng kapemimpinan sè palèng ta' saè. Palèng ta' saè. Nubuwah, khilafah, bânnè khilafah, sultaniyah, kerajaan, pas mulkan jabbarin mangkèn nomer empa'. Abdhina bân neng ajunan ka'dinto bâdâ kapemimpinan mulkan jabbarin, èpimpin bi' Anu, pemimpin sè jabbar, menindas. Artèna menindas ora, dâ' menapa Madhurâna ghi? Kaniaja. Pemimpin kaniaja. Pertama, kenabian ampon lèbât. Khilafah ampon lèbât. Terakhir èpimpin oleh khilafah Sayyidina Hasan bin Abi Thalib. Walaupun kepemimpinan karo nèng 2 bulân. Nomor tello' ka'dinto sultaniyah raja. Èmolaè dâri khilafah sobung, tumbang, èbhântè raja-raja. Rapa? Ropana èmolaè dâri dinasti, èkoca' dinasti ampon jalan ka'dinto. Bânnè nubuwah, bânnè khilafah, dinasti Umayyah, dinasti Abbasiyah, dinasti Utsmaniyah. Walaupun pada hakikatnya mereka ghi' ngangghuy khilafah ilmu. Artèna khilafah ilmu kora kepemimpinan ghi' undang-undangan langsung Al-Qur'an bân hadis. Samangkèn ka'dinto fase kepemimpinan empat, abdhina ajunan bâreng mulkan jabbarin, pemimpin sè kaniaja. Anapa kaniaja? Karena undang-undangan bânnè Al-Qur'an. Mon sapora, saporana. Bânnè melanggar pemerintah. Neng Indonesia ghi' setel ketuhanan yang Maha Esa pertama. Artèna dustur sadhâjâna undang-undang ka'dinto dilandaskan kepada ketuhanan yang Maha Esa. Kapan pun berhubungan bi' ketuhanan yang Maha Esa, ka'dinto otomatis kodhu bâdâ kasih sayang, mawaddah. Karena apa? Sayat maksiat manossa, kabulâ. Alako maksiat nga' napa bhâi, pon. Malèng, ngèco', azina. Tapè dâteng ka Allah, nyabis ka Allah, asapora ka Allah, astighfar ka Allah, atobât ka Allah, èsapora. Laèn bi' abdhina ajunan, èla salè orèng bâreng nyapora, mon ghi' bâdâ bekkes è abâ', polè sapora, iyâ kok nyapora. Nyapora. Kèng bhâsana laèn, ta' saè. Artèna, ghi' napa ghi' nget-merengnget ghi' ngatemmo ka'dinto. Kanjeng Nabi ompamana, Kanjeng Nabi ka'dinto ghi' acarèta'an Nabi ampon mèreng mandhâr dhâddhiyâ èlmo sè lebbi manfaat, mon sè ta' mèreng ka'dinto bâdâ carètana Kanjeng Nabi nèka neng pasar Ukas, neng è Madinah ka'dinto bân arè, bânnè bân arè, bân pasaran. Lah, nèka pasaran, bân pasaran, ka'dinto mestè Kanjeng Nabi jhughân malampa ka pasar. Coma mellè saparlona, pet-ceppet dâteng awwal, palèman awwal. Ponapa sè èkalako Kanjeng Nabi polè? Bânnè karo abhâlânjhâ Rasulullah ketika pasar. Ponapa? Aladhinè orèng kafir buta, orèng Yahudi buta, sè lako ngoca'è Rasulullah. Èladhinè, dâ' remma aladhinè Rasulullah. Dhâddhi, orèng buta ka'dinto bân sabbhân Nabi dâ' ka pasar, èdulangè korma sareng Kanjeng Nabi. Padahal ka'dinto orèng Yahudi ta' iman ka Rasulullah, pas justru bâji'. Karena buta ta' ngolatè Rasulullah, adhâbu ka sè adulang, "Rowa Rasulullah, sampèyan ghi orèngnga bhâghus. Sampèyan orèngnga bhâi, sobung sè lebbi alos na' sampèyan. Sobung sè lebbi nèser sampèyan, sobung sè lebbi rahmat bi' sampèyan, sè lebbi arès bi' sampèyan sobung. Karena sèttong dâri sabânnya'na manossa è pasar nèka karo sampèyan sè aladhinè ghulâ sè buta nèka. Maka kabhâghusânna sampèyan nèka ghulâ paènga' ka sampèyan, sampèyan jhâ' sampè' ma'-semma' ka sè anyama Muhammad." Padahal sè adulang Kanjeng Nabi. Jhâ' ma'-semma' ka Nabi Muhammad, jhâ' ma'-semma' ka nèka, nèka, nèka. Karena napa? Ka Nabi Muhammad ka'dinto aopon aobâ, ngobâ aghâma. Ngobâ aghâma. Orèng Yahudi. Karena Yahudi ka'dinto waktu itu bâdâ neng pasar. Parappa'na neng Madinah pon, Islam pon maju, ampon. Maju. Artèna dâri bâji'ân ka Islam, pagghun jhâ' ngoca' Rasulullah. Dhâbu Rasulullah dâ' remma, "Èngghi, èngghi, la èngghi bhâi." Pas sèttong bâkto, sèdhâ, Rasulullah sèdhâ, bârâmpa kalè pasaran, artèna jhâ' sakèng pasaran bhâru. Anèka sobung sè aladhinè, dâ' emma sè aladhinè kor, dâ' emma sè adulang kor, dâ' emma sè adulang kor. Mala kadhâ'. Pas èghântè Abu Bakar, marèksanè ka Siti Aisyah. "Aisyah, bâ' bâdâ'â kalakon engko' sè ta' ngèrèng Rasulullah? Bâ' bâdâ'â kalakon Rasulullah sè ta' ètoro' bi' engko'?" "Èngghi, apa?" "Apa?" "Adulang orèng buta neng pasar Ukas, orèng Yahudi." "Bâh, aro kan Yahudi. Ma' èladhinè bi' Rasulullah. Èngghi ka'dinto lakon Rasulullah. Mawaddah, nèser. Nèser napa ka aghâma? Enten. Nèser kamanusiaan padâna hambâna Allah. Dhâddhi ta' mèlè aghâma, mon interaksi hubungan sosial ta' mèlè aghâma, nèser. Kapan ompamana bâdâ Yahudi, otabâ bâdâ Kristen, nèka minta tolong, tolong. Karena Al-Qur'an, ampon. Akhèrra èlakonè bi' Abu Bakar èdulâ. Tapè èteppak bi' orèng Yahudi èdulâ. Sapa bâ'na? Bâh, sè biyasa adulâ sampèyan. Enjâ' sè adulâ engko' rè nyaman dulâna, alos nèser, bu-dhâbuna cellep ka atè. Bân jâ', bânnè bân berarti. Molar Abu Bakar. Ketika èkoca' saka'dinto sareng orèng Yahudi, molar Abu Bakar. Enga' apa alos Rasulullah, enga' apa arès Rasulullah, enga' apa nèser Rasulullah, ma' bisa. Jhâ' engko' la palèng alos yang ghi' ètampèk bi' orèng Yahudi. Artèna napa pas ngako Abu Bakar jhâ' bânnè Rasulullah. Bâh, dhâmma sè dâlem ta' Rasulullah, sè nèser ampon sèdhâ. Masya Allah. Jhâ' mungkin. Pas nangès orèng Yahudi, "Mayu engko' antar ka romana, antar ka romana, antar ka romana." Dâpa' ka dâlem Rasulullah, mèreng ommat pon Rasulullah, Rasulullah. Pas curiga, ma' nyebbhut Rasulullah, ma' nyebbhut Muhammad kabbhi orèng dinna'. Sapa bâ' sè matè? Karena Abu Bakar ètonton ka dâlem Rasulullah, èghâbây ka dâlem Rasulullah. Dhâddhi pas curiga, apa sè dâlem ko' Muhammad? Pas marèksanè ka Abu Bakar, "Sapa sè dâlem ko', Cong?" Sè dâlem ajunan ampon sèdhâ, sapa? Muhammad, Muhammad. Lho, jhân molar ka'dinto. Engko' dhârâka ka orèng. Akhèr ponapa? Kalabân arès Rasulullah, kalabân nèser Allah, ta' osa paksa orèng ghellâ' langsung, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah." Lha ka'dinto sebagian dari definisi rahmatan lil alamin. Ma' bhuto ka manossa. Rasulullah ka'dinto kan bânnya' ampon sifat-sifat Rasulullah dari asyubhu bada, asyubhu bada, itu kan, min asyubhu bada terus. Dhâddhi, syaqqal qamaru, nataqal hajaru, nataqal hajaru, wa syaqqal qamaru li isyarati. Dhâddhi, sadhâjâna Rasulullah tondhu', sampè' awan ka'dinto tondhu' Rasulullah, dhâri Rasulullah nè ta' kèra curigaè, mano' amaèn bi' Rasulullah ka'dinto. Èngghi simbol-simbol kasih sayang terhadap sesama makhluk. Dhâddhi bi' Allah èkalaèn neng ayat Al-Qur'an, "Tsumma qasat qulubukum min ba'di dzalika fahiya kal hijarati aw asyaddu qaswah." Ka'dinto surat Al-Baqarah 74. "Tsumma qasat," maka pas bâli, "qulubuhum," ponapa bânnya', "qulubukum," ponapa bânnya'-bânnya' atèna sampèyan kabbhi, "min ba'di dzalika," dhâri samarèn ka'dissa'. Fahiya, maka dhinè ya qulub, kal hijarati, panèka kadhi bâto, aw asyaddu qaswah, atau lebbi ghâli. Ka'dinto klaim Al-Qur'an, wa. Karena apa? Dhâri kadhâddhiyân bânnya' sejarah, abâli sejarah Al-Qur'an. Ropana kadhâddhiyân otabâ kisana Kan'an, pottrana Nabi Nuh. Kadhi napa Kan'an ka'dinto? Qasat qulubuhum, ghâli. Ma' ghâli, ka'dinto bânnya' faktor. Nomer sèttong, manabi neng ka'dinto sè èteliti bi' para ulama, èngghi ka'dinto, pertama, pajhât ta' andi' kaimanan ka kadhâddhiyânna abâ' bân kadhâddhiyânna alam. Artèna ta' sadar abâ'. Abâ' lahir kan ta' pernah tanya. Onèng abâ' lahir nèka karo dhâri eppa' bân embu'. Karo dhâddhi eppa' bân embu'. Pas kayakinan abâ', cèpon abdhina pertama kali, kayakinan abâ', kayakinan warisan. Artèna ponapa? Abdhina ajunan abhâjâng kèng karana bângaseppo abhâjâng. Bângaseppo kèng karana Islam. Dhâddhi, warisan-warisan ka'dinto sè mendoktrin abâ', sè aburuk abâ' sampè' mangkèn bi' Allah èparèngè pètodhu ongghu, salastarèna ampon tamyiz bân ollè hidayah, kèyaèpon kètab ampon akil bân baligh. Ketika ampon akil, andi' akal bisa mèkkèr, ternyata Abâ' rèya dâtengnga karo onèngnga dâri orèng seppo. Kayakinan abâ' ka'dinto. Padahal è dâlem kayakinan ka'dinto, è dâlem sèttong kalahiran, ka'dinto bânnya' rahasia-rahasia abâ' sè ta' onèng. Dâri kamma abâ', napa abâ' sè kalakon dhunnya, marè kalakon dhunnya dâ' kamma abâ'. Ka'dinto kan ta' pernah berpikir, kecuali abâ' can ghi' bhuru èparèngè pètodhu sareng Allah kaangghuy kèr-mèkkèr ka'dinto. Onènga abâ' karo ca'èpon ulama, ca'èpon ghuru, kodhu asholat karna wajib, kodhu syahadat karna kunci kaangghuy maso' Islam, kodhu hajji karna Al-Qur'an, kodhu pasa karna Al-Qur'an, karna sadhâjâna ka'dinto dâri ulama. Neng hadisèpon, penjelasan-penjelasanèpon, bân rasionalitasèpon, artèna ketika abdhina ajunan menghadapi atau, napa nyamana, membaca Al-Qur'an atau membaca hadis, ka'dinto bânnè wilayah karo malè paham. Contona mangkèn, "Wal qasiyatu qulubuhum." Pangartèyanna. Dhâddhi, mon maca Al-Qur'an, "Tsumma qasat," artèna, kemudian hati-hati kamu adalah, kemudian hati kamu menjadi keras. Seperti kerasnya batu atau lebih keras. Ini kan karo makna-makna luar. Pernahkah ketika abâ' nèka ta' nèser ka orèng ompamana, tèghâ ka orèng, anèka pon menjadi keras seketika. Langsung ngoso', langsung emosi, langsung nèka. Kan bâdâ kan? Kan nèka termasuk qasiyah. Anapa ma' saka'dinto? Èngghi ka'dinto. Pon klaim. Artèna klaim Al-Qur'an jhâ' atè nèka keras. Keras. Bilâ sè ta' keras, nalèkana dhâggi' terpancar asmana Allah. Karena kekerasan nalèka è dhunnya mon hubungan bi' lafal Allah nèka dhâddhi. Mangkana, mon bâdâ orèng mon ta' sadar napa istighfar, enga' ka Allah nèka kabbhi orèng masih dhuli istighfar. Nomer sèttong anapa? Polana sè bisa ngancorraghi kaemosian abâ' nèka karo enga' dâ' Allah. Lafal Allah karo. Sobung polè, èbherri' emosi, èbherri' roko' ta' bisa, bhender. Emosi èbherri' pèssè ta' bisa. Emosi bhâr-sabbhârè binè makè raddhin ta' bisa. Molaè emosi. Emosi, emosi ponapa bhâi? Emosi parappa'na abâ' ta' andi' arta, ta' andi' pèssè, ompamana emosi parappa'na èsinggung orèng laèn, èkoca' orèng laèn, ka'dinto ta' bisa, ampon. Sè bisa napa? Ini kan sadar. Dhuli abâli ka Allah, ka Allah. Terros nomer dua, sè bisa maghâli atè ka'dinto banyak melakukan maksiat. Ta' sengaja nèka kadhâng abâ' nèka. Anapa maksiat? Èngghi maksiat kan dâlem abâ' karo napa nyamana dâlem maksiat nèka? Èngghi sè peddhâng ka abâ' nèka alako dhusa. Cuman sè nè'-kènè' nèka kadhâng ta' peddhâng. Atè nèka parlo èdidik, atè parlo èdidik. Ompamana nèka, rèng binè' la maksiat, ghelluna nah peddhâng ghânèka. Pas ngènom maksiat. Bâgiyân sè jârèya karo malèng maksiat. Sè nè'-kènè' sè hubungan bi' panyakèt atè. Saperte riya. Nah. Rasulullah ka'dinto parappa'na Isra Mi'raj, sè èbârâsè'è partama ka'dinto bânnè fisik abâ' sacara amal, bâli panyakèt-panyakèt atè. Neng è Dardir ka'dissa', wa syaqqa, innal malaikatani syaqqa sadra Rasulullah wa naza'a ma fiha min ghillin wa alamin wa maridin. Lah, nèka bâdâ alam bi' marad. Fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada. Dhâddhi, neng Al-Qur'an, surah Al-Baqarah awal ka'dissa', "Fi qulubihim maradun." È dâlem atèna sakè'. Fi qulubihim maradun fazadahumullahu. Kadhâng bi' Allah jhâ' atamba. Anapa polana? Jhâ' ghi' bhuru. È dâlem berinteraksi ka'dinto Jhâu dâri rahmat Allah nomer sèttong, nomer duwâ' bânnya' alako maksiat. Maksiat napa? Sederhana ongghuna, arasanan. Kan sederhana, riya, sederhana. Namimah, du-ngadu orèng, sederhana polana. Apa ghun? Padahal ka'dinto secara sosial, imbas dâggi' sanget cè' anu, cè' ta' bhâghus, yâ. Arasanan orèng, arasanan orèng. Bâli' ca'èpon sèttong ulama, bâli', bânnè sèttong ulama, ca'èpon ahli ceramah, yâ, ngomong. Bâli' èkoca'na langsung dhibâ neng rasanè, otabâ èbânta orèng è budi. Karena ta' langsung onèng kasala'an abâ'. Mon jhâ' saèng terro langsung bân dâ' iyâ, sakalèro dâ' iyâ ghâdhâ. Abâ' ta' narèma partama, tapè mon terro sè dhuli sadar, wè Allah, oh iyâ, kok abâ' saporana. Tapè mon rasa orèng rowa dâ' iyâ, dâ' iyâ, dâ' iyâ, rasanè èkabânta neng è budi. Èkapèrèng bi' orèng sè èkadhâbu, artèna bi' A ompamana èkadhâbu B, pas A onèng sè èrasanè B dâri budi. Nèka nomer sèttong kabhâr nèka jhât-pajhât sanèka kadhâng atamba, kadhâng korang. Sè atanya langsung ka B ollè ngoso. Sè atanya apa kalèrowanna abâ'? Nèka pon bâdâ anu, pon bâdâ apa, kesenjangan, sekkat sakèran dâggi' hubungan A bi' B pola ta' saè. Akibat èkabânta orèng sè C ompamana sè abânta. Artèna neng kata napa? Fitnah. Pokok secara sosial, mon èkèr-pèkkèr, namimah, du-ngadu, terros arasanan, riya, sombong, secara anèka imbas sosial cè' sakèt. Artèna ka atè nèka dâggi' bisa kosat. Artèna ghâli. Artèna pas ghâli, hidayah ta' maso'. Gitu. Padahal satu-satunya sè bisa menyetir abâ' ka'dinto hidayah. Abdhina ajunan hadir ka'dinto karena ollèna hidayah. Rahmat dâri Allah, dâri Allah. Dhâddhi, dâ' remma imbassa dâggi' orèng sè atèna ghâli, nomer sèttong neng Al-Qur'an, èngghi, termasuk sè nomer sèttong la, "Fawailul lil qasiyati qulubuhum min dzikrillahi ulaika fi dhalalin mubin." Dhâddhi, ayat dan kajian tafsir jhâ' mungkinna lalai mengingat Allah, artèna selalu ta' jhâu dâri Allah, ghâli dâri atèna karena ta' mengingat Allah, èngghi ka'dinto fawailun. Dan ka'dinto fawailun nèka biyasana tafsir naraka wail. Lil qasiyati, èkandi orèng sè ghâli, qulubuhum, ponapa bânnya'-bânnya' atèna kabbhi kaum, min dzikrillahi, dâri èngadhâ Allah, ulaika, dhinèng ka'dissa' qulub, fi dhalalin mubin, ulaika, dhinèng ka'dissa' orèng, atèna orèng jhâ' fi dhalalin mubin, panèka bâdâ neng kasasar mubinun sè jelas. Sè peddhâng, artèna napa? Orèng ghâli atè nèka ta' bisa mamaafaghi, ta' bisa nyapora orèng laèn, anèka biyasana dhâggi' fi dhalalin mubin. Napa dhalal? Jauh dari rahmat Allah. Bân menurut kedokteran, man-kamman dokter adhâbu, sè jhâ' bânnya' kèr-pèkkèr, Pak. Mangkana biyasana omor ka attas, omor 50 ka attas, 40 ka attas ghellâ'. Biyasana dhâggi' bi' dokter malano darah tinggi, kencing manis tinggi. Bânnè kèng karena bânnya' ngènom ghulâ makkè. Bânnya' orèng kencing manis bi' darah tinggi, bânnè kèng karena bânnya' konsumsi dhâ'ârân. Dhâ'ârân nèko berapa persen karo? 10% nyombhâng panyakèt. Karena abâ' agerra' bân arè. Sè bânnya' dhâddhi panyakèt sè ta' sadar, abdhina pon ngalamè ka'dinto. Ngalamè. Abdhina kan pon la abit. Ta' dhâ'âr mènnya'. Pas nasè' ta' patè dhâ'âr ghellâ'. Sakalèyan terros arè. Berjalan 3 bulân ampon. Kèng ghi' pagghun lempo, kolesterol tèngghi, darah tinggi tèngghi. 165. Entar ka Pak Yanto, ghuli digital, ma' cè' tèngghina, Pak Yanto. Kolesterol 242. Padahal pon nyegghâ, pon. Dâri napa? Sakalèyan ka'dinto takerjhât. 5 arè kèr-pèkkèran malolo. Bâdâ sè takerjhât pola. Ta' madhâbi ghâdhâ. Parappa'na takerjhât ka'dinto 5 arè, ollè 5 arè, ma' plengngen entar Pak Yanto, ka'dinto pas 160. Ta' toman andi' 160. Tèngghi dârâ. Kolesterol ta' toman tèngghi. Kencing manis ta' ècèk, tako' tèngghiyân polè jân sial aku. Akhèrra ponapa? Kuncina biyasana bâdâ pengobatan holistik, bâdâ kasèhatan, ka'dinto bâdâ dokter secara medis, biyasana mon ka dokter medis nèka sampèyan èberri' pil. Pil darah tinggi amlodipin, pil kolesterol, biyasana simvastatin. Èberri' sampèyan pon, soro ènom. Apèla tadâ', ongghâ polè, mon pèkkèran pagghun. Apèla tadâ', ongghâ polè pagghun darah tingghina. Pèkkèr tadâ', ongghâ polè kolesterol la. Sè adâ' dhâddhi kodhu pil kosana, dâ' remma carana. Abâli ka mawaddah. Ka nèser, nèser ka abâ', nèser ka orèng. Dâ' remma, maafkan orèng rowa. Nyaporaè ka orèng. Mangkana abdhina dhimèn pernah songkan, lambu. Abdhina pernah noro' meditasi. Kènta pangoporan. Termasuk obat dhâggi' tip kaangghuy malè ta' ka dokter malolo, kaangghuy orèng sè darah tinggi otabâ kolesterol tinggi. Parappa'na dhikir mator ka Allah, "Ya Allah, abdhina nyapora'a dâ' ka abdhina dhibi'. Ya Allah, abdhina nyapora'a dâ' ka sekitar abdhina. Ya Allah, abdhina nyapora'a dâ' ka manossa sè nyakè' abdhina." Karna kèttong ka'dinto obat palèng mujarab. Mangkana Rasulullah ka'dinto makè èsakè'è ta' pernah males. Can ghi' buru èkoca'è ta' males. Bân solat sobbhu Rasulullah pernah, bân solat sobbhu ka'dinto èlèmparè kontoran unta pernah Rasulullah. Ta' males. Malah ketika orèng songkan, sè nyakè' Rasulullah, ghi' èentarè, ghi' èdulang bi' Rasulullah. Mennang bânnya' ka'dinto. Sampè' sèttong jân sehat, ta' dhâddhi pèkkèran. Kè mon orèng ngosa'an malolo, dengki ka orèng, wis bânnya' panyakèt. Can ghi' buru ta' èpangghi dhâri kamma panyakèt. Ka'dinto dhâri pèkkèran. Biyasana profesor bânnya' ka'dinto. Profesor kesehatan. Ca'èpon tarètan Ka' Sipul, dhimèn Kè Hamid ka'dinto songkan. Èkèbâ Profesor Sorbhâjâ, kita pèkkèran. Sampèyan bânnya' pèkkèran. Artèna napa? È dhâlem mamanage atè ka'dinto, washiyatul qulub, ghâliyân atè ka'dinto, kodhu bânnya' nyapora. Pasèra sè sapora? Kabâdâ'ân ka'dinto. Kadhâng abâ' pangapora. Terjadi juga, sobung sè kabâlânjhâ'ân. Kèra-kèra emosina bhunten. Ngoso'na bhunten, ruwetna bhunten. Sè karuwet napa? Torè. Sè karuwet, ta' andi' pèssè karuwet. Karuwet. Èngghi nyamana ta' andi' pèssè, jhâ' remma dâ'. Abâ' narèma, keluarga ta' narèma. Abâ' narèma bi' keluarga, ana' ta' narèma mènta sango. Abâ' bi' ana' padâ bhâi. Abâ' bi' keluarga narèma sango, masyarakat ta' narèma. Napa? Bâdâ konjhângan kapatèyan la mènta bherrâs. Rèng sabhârâng, kok. Dhâri kodhu pènter abâ'. Cè' kodhu pèssè. Padahal mon èbâbâli ka kaodi'ân asli, kaodi'ân asli. Bânnè kaodi'ân asli, ka tuntunan Islam. Ghelluna, nah, ghellu. Biyasa mon è pèkkèran ka'dinto koca' Muhammadiyah, misalnya. Tako' dulu. Makanya, napa? Masa orèng alabât kodhu nyambi bherrâs? Bâdâ hadis ya. Torè, kan karo nèser abâ', ollè nèser. Mawaddah ghellâ', kan? Mon pon ollèna nèser ka abâ', nèser ka orèng, ollèna mawaddah ka orèng, anapa mè' kaberrâ'ân ta' andi' pèssè nyambi bherrâs? Duh, la bâdâ kasèdhâ'ân polè, bherrâs polè. Duh, la bâdâ tatèlè', wa' ra lahir, pèssè polè, anu polè. Rèng sabhârâng. Èkapèkkèr, padahal niat abâ' can ghi' buru, napa nèser, napa ghi' bisa ka tatangghâ. Karena apa? Mayu ta' antara labât, mayu ta' antara anu, bân. Ngoca' ta' andi', ta' andi' bherrâs, todus. Akhèrra apa? Terpaksa ngènjhâm ka sapopo, tarètan. Wah, apa ghi' ta' andi' bherrâs nyambiyaghi? Kadhâng bherrâs camporan, bherrâs potè bi' bherrâs jhâghung. Dâ' ka'dinto sè bisa ongghuna, sè bisa maberrâ' ka pèkkèran. Artèna ponapa? Ta' ponapa langsung, mon cè' la masyarakat nga' nèka, dhuli, kèng dhuli sapora ya, Mbak. Dhuli poènga'. Engko' asadhâka, engko' bhendher ta' andi' pèssè, engko' bhendher ta' andi' bherrâs, engko' niat sadhâka, arowa kasèdhâ'ân, ma'lè, ya dhuli pamuncul, artèna ponapa? Kobâli ka tuntunan syariat. Èngghi mon kaberrâ' urusan sabhârâng ta' bisa. Karena kè konteks akhir zaman, pon. Odi'na abdhina ajunan konteks akhir zaman. Tuntunan konteks èpangghi. Kamma sè wajib èlakonè, kamma sè wajib èsadhâkaè, kamma sè wajib ènafakaè, pon la ta' èpangghi, pon. Artèna ponapa? Ketika pon bâdâ kasèdhâ'ân, kodhu alabât, kodhu bânyam. Kan ka'dinto. Èngghi pon, acara kawâjibhân, padahal bhunten ka Isa. Èngghi mon sè parappa'na jembhâr anè rejhekkè. Mon ta' patang jembhâr anè rejhekkè, polana ponapa ghulâ ghâbây? Ghulâ pernah terjadi, pon pernah ngalamin. Pernah ngalamin. Artèna napa? Tuntunan syariat pon la ponapa sè dâri Al-Qur'an asli, ponapa Rasulullah asli. Kan ta' èpangghi, ya, pon. Ponapa dâri keterangan ulama pon ta' èpangghi. Artèna saporana, jhân ghi' bhuru koca' Muhammadiyah mon ta' anu. Tahlilan umpamana. La pon wajib. Acara dhâddhi kawâjibhân. Bi' bâri'na polè pangalaman. Bâdâ ana', andi' ana' ghembhâr, sabbhân nèka. Rajâ mungkin anu, andi' ana' ghembhâr, lakè', duwâ'. Mon lakè' kan kodhu bi' empa'. Bârâmpa juta kèng, teman. Pas kadhi ponapa? Bi' mattowana soro ghenna' langsung. Polana ghi' parantauan ghenna' langsung. Neng parantauan èngghi parappa'na lancar, mon ta' lancar. Kadhi napa ma' kèng? Akhirnya parappa'na ta' èobâng pas bi' mattowa soro ghenna' empa', ya, mare. Malè anu nèser polana ana' partama ghembhâr. Dhâddhi, èngghi ghâmpang dhâddhi. Dhâddhi, lan-jhâlân, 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 tapangghi bi' mattowana. Langsung budhu, kala' los-alos ka aro, kala' gu-ghânggu. Ya pon anu, anu. Tèghel ta' manabi, ya. Jhâ' rèng hukum kiko nèka sunnah. Ki abdhi carèta abdhina, abdhina ka'dinto sè èkèkaè bi' rèng seppo. Cè' pon la rajâ bânnè ghi' polè neng petto. Artèna dâ' remma, bilâ bhâi akèka, mon ta' andi' uwis jhâ' paksa'aghi. Karena apa? Kan ka'dinto tuntunan syariat. Mon tuntunan syariat ta' ètoro', kèng karena todus ka lingkungan, pelengngen ka darah tinggi, bro. Kan ghi' bhuru. Sunnat. Sunnat kan bilâ sè èlakonè. Ta' èlakonè ta' ollè dhusa, èlakonè ollè ghânjhârân. Titik ka'dinto. Kan teko ètoro'. Ta' osa nè-bânnè dâ' remma. Todus tatangghâ, ma' todusâ. Èrasanè gitu, èrasanè tatangghâ. Ta' osa dhi-kèdhing, anapa polana? Karena arasanan parkara sè ta' hak. Arasanan sè ta' sala. Tèghâl wong ta' ponapa. Malè menghibur ka bâ'. Ongghun Islam ta' berrâ'. Karena akhir zaman, akhir zaman jhâ' ghi' bhuru, tuntutan nèka sajân bânnya', akhèrra napa? Atè ghâli, pèkkèran ruwet, akhèrra jhâu dâri rahmat Allah. Pas ajhâr Allah ta' hadir è dâlem atèna kaulâ ajunan. Makè ibadah pon Allahu Akbar. Bâng ghi' bânnya'an. Pagghun dâteng masalah nèka. Èngghi. Dâteng masalah. Padahal Allahu Akbar sèttong kodhu pon. Cara ngoso' dâ' remma, ngènga'è. Bismillahirrahmanirrahim. Napa artèna? Ma'naè, Alhamdulillahirabbil, sokkor. Tapè Allahu Akbar, adhâbuna Alhamdulillahirabbil alamin, pèkkèran ruwet ka urusan kalakowan, kan ta' settèl. Artèna dâ' remma, makè solatta èganggu pèkkèran. Ta' khoso' bhender. Ar-Rahmanir-Rahim. Allah Maha Bellas. Tapè kok ghi' andi' otang, jhâ' kèra otang. Ketika bilang, adhâbu Ar-Rahmanir-Rahim, otang. Saya pikir, padahal Allah Maha Bellas. Ta' maberrâ' ka pèkkèranna orèng. Maliki yaumiddin, Rajâ sè bisa aberri' napa bhâi. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nasta'in, abdhina mènta tolong dâ' ka ajunan, ya Allah. Tapè bilâ kok sè tolong, sè majâr otang, ya? Jhâ' sareng èpacocok bi' kebbhânna bhâi. Pajhât ta' settèl. Lah ka'dinto dhuli obâng orèng. Insya Allah, kabâdâ'ân-kabâdâ'ân ka'dinto abdhina ajunan odi' penuh rahmat. Artèna ponapa? Tuntutan akhir zaman enga' samangkèn ta' bhâkal malanda abâ'. Kehidupan ponapa nyaman? Kataksèyan-kataksèyan, jhâ' ghi' bhuru ta' malanda abâ'. Èngghi mon la madhâddhi kaadât sosial ta' ponapa, tor, kèng dhuli kobâli ka Allah. Yâ pon ghellâ', mon ta' andi' bhuru dan padahal kodhu alabât, dhuli ta' arapa niyat abhântowa arwah polana kasossa'an. Dâ' ka'dinto sè kodhu settèl neng akhir zaman. Karena pon kan ghi' bhuru ta' èpangghi, kamma wajib, kamma sunnat, kamma mubah, kamma wenang, kamma sè parènta dâri aghâma, karena parènta dâri sunnat, ta' èpangghi, ampon. Ta' èpangghi. Mangkèn polè sè malanda ka'dinto sè bânnya', oh, ponapa nyamana? Èngghi dhing pangajiân karo, dhing pangajiân. Tuntunan bânnya' karo. Tuntunan bânnya'. Èngghi mon sebagai wali murid biyasana pas narèma sombhângan. Thank you. Sombhângan bârâmpa? Sekian-sekian. Dhuli bâbâli ka Allah karo. Dhuli bâli ka Allah. Pak, sombhângan, Pak. Berpengajian neng lembaga, berapa iuran Nabi? 500 umpamana. Mon sè andi' saè, mon ta' sè andi'. Dhuli bâli. Duh, 500, Bing. Kènè', Bing. Artèna abâ' sètan jhâ' bherri' ruang maso'. Aduh, anu pon. Empon. Dâr, èlmo. Tang ana' nyarè èlmo sataon, mon majâr cokop 500, ta' cokop. Bismillahirrahmanirrahim. Nyarè'aghi otang ta' napa. Dhuli alako. Aduh, Allah, ya Allah. Ana' abdhina nyarè èlmo bhuto pèssè kaangghuy lembagana. Bismillah. Karena kan majâr pangajiân, ta' ero. Abdhina ta' nyala'aghi pangajiân, abdhina karo mau mencoba ngobâti atè nèka. Karena atè mon ta' èpabâli ka Allah, kan ghibur qasiyatul qulub. Dhâddhi pagghun ghâli. Ya, gitu. Ka'dinto, karena apa? Fenomena akhir zaman ka'dinto bânnya' menyimpang abâ' dâri syariat, mon ta' dhuli-dhuli èpabâli ka Allah. Bâdâ ponapa bhâi sè hubungan bi' masjid yang dibâri. Bhender sobung Al-Qur'an. Tapè marè ka masjid, "Bismillahirrahmanirrahim. Min sya'airillah." Karena masjid nèka ta' maso' ka sè bhendhu' ka rowa. Ta' maso' sobung. Fi sabilillah nèka orèngnga, orèng fi sabilillah bânnè anona. Dhâddhi abâ' ketika nyumbang, abâ' sè fi sabilillah nyumbang ka masjid. Sè ngajhâk sala, ya. Padâ sakèto. Dâ' remma hokomma orèng entar kobhurân nyambi aèng, otabâ parappa'na salawadhân, molodhân, mokka' aèng, èsabâ' neng è adâ'. Kan bâdâ bânnya' ka'dinto ampon èsabâ'. Abdhina mokka' jhughân. Ponapa pangartèyan abdhina? Soalla è dâlem salawadhân ka'dinto ayatta ghenna' bân jelas, "Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi." Malaèkat bân Allah ashalawat dâ' Rasulullah, 'alan nabi, Nabi Muhammad ka'dinto. "Ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima." Shollu, parènta ka'dinto Al-Qur'an. Dhâddhi mon bâdâ molodhân abdhina mokka'. Kenapa? Ngèrèng Al-Qur'an. Dhâggi' dâ' remma dhing niyatta, ompamana, "Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, kalabân aèng sè èbukka' abdhina, ka'dinto ampon bâdâ bâcana shalawat, abdhina adu'a dâ' ka ajunan, mènta ajunan sopajâ aèng ka'dinto nyambi kaberkatan dâ' kalowarga, bâgiyâ pon ènom." Kan du'a ka'dinto. Ponapa? Dhâggi' ca'èpon keterangan sè laèn, bâ' ta' syirik, bhunten. Pon pamèt kadâ' ka sè andi' syirik bân ta' syirik. Sè andi' syirik, Allah karo sè bisa mensyirikkan. Allah sè bisa anilai atèna orèng. Sobung mon orèng laèn ta' bisa menilai atèna orèng, ta' bisa. Allah karo sè berhak. Dhâddhi, rahmat mator ka Allah. Ompamana entar ka kèyaè, abdhina nyo'on barokah du'a. Èberri' bi' kèyaè. La, sebelum èmènom mator Allah kadâ'. Ya Allah, kalabân barokah du'a dâri ka'dissa' moghâ-moghâ ajunan narèma'a abdhina sadhâjâ, kaulâ sadhâjâ. Ènom. Artèna mator kadâ' dâ' Allah sè Maha Kowasa. Ka'dinto berceritana. Neng Ithaf sarana Ihya ka'dinto, Nabi Musa pernah sèttong, singkat bi' saos. Nabi Musa ka'dinto parappa'na èojhâ bi' Fir'aun. Bi' Fir'aun èojhâ, bânnè èojhâ, ètabâng, èpatè'ana. Buru. Dâpa' para' dâpa'a ka tasè', karna bârâmma tasè', pas sakè' tabu'. Pas sakè' tabu'. Sakè' tabu' mabtunun. Alamul batni mabtunun. Pas sakè' tabu', pas mator ka Allah, "Dhu, abdhina èojhi sareng ajunan, bâdâ Fir'aun è budi, mon ta' buru abdhina matè, buru kaadâ' bâdâ tasè', samangkèn abdhina ghi' sakè' tabu'." Padahal madhâbuna Allah, "Oh, bân sakè' tabu', kowa entar dissa'." Entar ka dissa' rowa, bukit jâ' mong ya, entar ka gunong. Anu, napa nyamana? Ruf'atan minal ardi. Dhâddhi, ruf'atan minal ardi nèka bumi yang terangkat, sè tèngghina ghâllu. Entar ka bumi sè tèngghi, pas bâdâ dissa' bârân-bungkanan, ngala' bâ'ân ajiyâ dhâ'âr. Mangkat Nabi Musa ka attas. Dâpa' ka attas, ghun Nabi Musa ngala' bârâs sakè' tabu'. Bârâs. Bu ma'lè bârâs, buru. Toron ka bâbâ, melanjutkan perjalanan. Ollè bârâmpa tèndhâk, sokan polè Nabi Musa ka'dinto. Dâremma, pas langsung mangkat ka attas, pas adu'a sanya-bânnya'an. Pas mamadun, ma' ta' bârâs, ya Allah. Sakè' tabu' ma' bârâs. Ècampolèyaghi bi' Allah. Iyâ. Jhâ' bâ'ân sè partama ro ghi' mator, ta' engko' jhâ' bâ'ân ghi' tabu' terro bârâs, bi' engko' èbukka bâlâ. Soro ngakan rèya. Bâ'ân ghi' ta' merdèkana la bârâs tabu'. Èngghi. Setiap bâ'ân mator jhâ' ka engko', bhunten langsung buru langsung adhâ'âr. Nah, iyâ la perbedaan berdoa bi' kakowadhânna obat sè bâdâ jiyâ, jhâ'. Dhâddhi jhâ' karo adâ' sè todhung. Sabbhi sè mabârâs engko'. Lah, ka'dinto èpraktekaghi sampèyan. Perpan sakè' lambung sabbhân. Bârâmpa dokter sè lèng-lèng, bârâmpa anu jhâ' mongkèn tenaga ahli selain dokter kaangghuy ngobâdhi jhâ' mongkèn. Polana berpikiran sè wet-ruwet ka'dissa' sakè' lambung, pikiran wet-ruwet. Dhâddhi, tako' abâ' tako' kesehatanan, padâ entar ka tenaga ahli sè laèn, medis sè laèn. Artèna dârâmma, sobung hasèl jhâ' ngghi. Tèng abâ' bâdâ Allah, bismillahirrahmanirrahim, dâri dokter yadâna, ya Allah, kalabân barokana. Du'a. Sè du'aaghi sareng ka'dissa' moghâ-moghâ ajunan mabârâ, kan. Bismillahis syafi, bismil kafi, bismil wafi, bismillahilladzi la yadur. Ngènom. Kan ngènom nèka ta' onèng, pas tennang abâ' karo. Kan du'a ghellâ' tennang. Lha, ketika tennang abâ', obat beraksi. Mon abâ' ta' tennang, pikiran ta' tennang, kobânnya' obat ta' kèra dhâddhi bârâs. Artèna ponapa jhâ' ghi' buru abâli ka parlakowanna atè. Saka'dinto. Saka'dinto mator, dhâddhiyâ kamanfaatan, ongghuna nèkala'aghi sakonè', jellassaghi. Soalna ponapa? Abdhina jellassaghi ka'dinto. Pengalaman ka'dinto abdhina sè terjadi kadhâng tèbâ ka orèng laèn. Pengalaman orèng laèn kadhâng tèbâ dâ' ka abdhina. Jadi, mungkin berbagi ilmu, berbagi tip, berbagi pengalaman è dâlem ka'dinto. Cuman jhâ' ghi' buru berangkat dari kajian tafsir, walaupun tafsir jhâ' ghi' buru tafsir nè'-kènè', bânnè tafsir rajâ. Ghi' ka'dinto abdhina maksud dari sè palèng otama nyamana Suhbatut Tafasir bi Ibnu Katsir. Penjelasan sè ka'dissa', cuman disesuaikan dengan konteks kejadian sekarang. Jadi dari teks ke konteks, konteksnya apa, teksnya apa. È dâlem kajian kampus, umum perguruan tinggi biyasana ngoca' tafsir tematik. Ghi' ka'dinto tafsir tematik. Dhâddhi, è dâlem penjelasan tafsir tematik itu manabi kalèran abdhi nyo'on sapora, khusus dâ' ka sè bâdâ ka'dinto bân umum dâ' sè bâdâ halayak sè mèreng dâ' ka kajian kuliah subuh samangkèn ka'dinto. Èngghi mandhâr bâri kamanfaatan, lebbi korangnga dhâbu, kasalahan kalèrowan sè peddhâng sè ta' peddhâng, rajâ kènè', sengaja ta' sengaja, moghâ èsapora sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saka'dinto, èngghi kajian otabâ majelis taklim, majelis ilmu arè samangkèn, moghâ dhâddhi manfaat ka abdhina bân orèng laèn, dhâddhi sango, dhâddhi tambâna ghânjhârân neng bulân Ramadan ka'dinto. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, may yahdihillahu fala mudilla lahu. Allahumma ij'alna fi hadha asy-syahri syarifati min Ramadan minas su'ada'il maqbulin wa la taj'alna minal mardudin. Allahumma taqabbal minna salatana wa siyamana wa takhashu'ana wa tadarru'ana wa tatawwu'ana wa qira'atana al-Qur'an wa salatana tahajjuda wa tarawihana wa jami'a a'malana shalihan. Allahumma taqabbal jami'a ma qaddamna ilaika ya Allah. Allahumma taqabbal minna ma fa'alna fi hadha asy-syahri ya Allah min Ramadan. Allahumma syfa' lana bi syafa'atil Mustafa. Allahumma ij'alna min tabi'i rasulika wa tabi'i man ahsana ilaika minal abrar, al ulama, al amilin, al mukhlisin, mujtahidin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna. Allahumma ij'alna wa usratana wa ahlana wa jami'a man ta'allaqa bina mimman yuqimus shalah wa mimman yu'addina zakah wa mimman yu'addina Ramadan wa mimman yu'addina siyamah fi hadha syahr al-mubarak bi idznika wa karamika wa ihsanika wa inayatika ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Akhirul kalam, wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kan bisa lah, ini. Tak macam. Hah? Neng TikTok, neng Facebook. Neng TikTok, neng Facebook anu, di Madura. Di Madura. Ini neng anu. Apa khusus? Cè' rèng marèn rowa pas tadâ'. Kita dapat Ramadan tadâ'. Ya, beri kata-kata ini. Kata-kata Islam ini. Ya, kok cè' saking bân bulân bâdâ kan bhidhâ. Kiai nah. Hah? Pak Dinan. Oh, juga teko bulân ya. Ih. Iya. Ya Allah. Aku juga kena ngodak ya, nggak nih, kan, nih? Ini nang jangan ada Quran. Ini TikTok. Kok tau mana, nih? Nonton tangan, iya. Ya, oke. Apalah. Boleh undangan kan aja, boleh tak tanya kok menang. Nah, ini. Oh, itu nih, kan yang dulu, ambil apaan? Nah, apa itu nih? Tuh. Iya, itu betul. Tuh. Ini apa ngerti? Tak tahu kok saya, anu. Anu. Saya ke nyuruh lek sing edit awak, roh. Oh, di 16 kita ada Pak 600. Iya. Apa? Iya, cè' rèng bâdâ capcut, Kak. Lah, ngala' template jualan. Bener, sarepa kan anu, gini, nggak denger video, roh, video, oh, video, pas ngedit terus, maksud aku. Oke, mon sing ngari, ya, mon kepengin ngari tang ponakan. Iya. Iya, kan. Binèna Sulaiman, roh. Kan baterai. Oh. Banyak resep-resep jajan-jajan, ya. Resep. Anèka jual, kon, pempek. Iya. Iya, ya, jadi rosak, ta. Oke, ya. Bânnè anu, bânnè baca. Tapi mon terpaksa, gitu.